Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ runwaŋ, kä America kɛn Canada kɛ wäär, kä Australia kɛn Asia kɛ cäŋ. Ɛ Kuoth Nhial poth kɔn gua̱n diaal kɔn tin kɔn i̱ di cual i̱ Nuäärɛ. Message ɛ dee ben ɛŋä mɛ ciɛ marɛ, message mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ message mi di̱i̱t ber kɛ maran Kuɔth Nhial ɛn ciɛ ben ci lɔcda tɛth ci nya yaŋ Kuɔth Nhial tekɛ ni ji̱ nyaadä mi gua̱a̱. Message ɛ ben ŋä message mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ, ciɛ message mi di̱i̱t. Kä message ɛ ben ŋä cɛn bä ko̱o̱r raan Gaa-jiök. Ba kɛ la cäŋ Nuäärä. Ba la man nya bo̱r jiök. Kɛ ti ci rɔ la ti cɛ liŋ pan. Nyuɔn pan buɔdɛ kɛ dual mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Cɛn puɔ̱ny cɛn ɛ jɛ kɛ puɔl ɛ la kua̱r ɛ kɔn mi tɔɔt bä jɛ kä media. Tɛ luɔc mi dee kɔn luɔc ŋa̱t dee luɔc Kuoth Nhial ɛlɔ̱ŋ, Kuoth Nuäärä mi ca do̱r mi cɔal ɛ Nuäärä. Ca wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛ Kuɔth Nhial ti ɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. In te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ gua̱a̱th mɛmɛ dee kɔn thi̱n ɛnɛ. Riɛk la biɛkä kä la thukɛ. Duuni ɣöö gua̱a̱n ɣöö mi ci kɔn duɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn nɛn. Ban ta̱a̱ŋdan wee jɛ go̱r ɣöö banɛ kɔn nɛn diɛl ɛ guɛc. Tëë ram kɛl mi ciɛ lar ɣöö yɛn Gaa-jiök yɔ cuarɛ wä kɛnydan cäŋ bɛl nɛ yic kɔn Nuäärä kɔ̱kiɛn. Cuarɛ wä kɛnydan bia rɔ̱dun, bia rɔ̱dun bɛ lat. Nɛ Kuɔth Nhial nɛ mi ciɛ duŋ Gaa-jiök. Mi dee yɛ naŋ thok duël mi cɔal i̱ Gaa-jiök naŋ ɛ kɛ thok duël Nuäärä kä ŋuan. Kɔn nɛy dee kɔn dee gaat kɔn ben moc riɛk a walɛ bi Kuoth Nhial pul ma kulɛ ja pɛn i̱ kɛn cin la kɛn kɛ gaat nɛn di cɔal i̱ Nuäärä. Cikɛ gaat Gaa-jiök. Riɛk in di̱t i̱ ci kɔn ji̱k a walɛ. Lam nɛ rɔ̱dan a bam nɛ riɛk in ci Nuäärä jɛ. Kɛ na kɔn thok duël mi cɔal i̱ Nuäärä. Mi thuɔ̱k kɛ kɛn gaat Gaa-jiök kä Nathɛr, na kä kɛ ko̱o̱k kɛ Nuäärä. Mi thuɔ̱k kɛ kä Pangak, na kä kɛ ko̱o̱k kɛ Nuäärä. Mi thuɔ̱k kɛ kä Bentiu, na kä kɛ ko̱o̱k Nuäärä. Mi thuɔ̱k kɛ rɛy Lɔɔkä, na kä kɛ ko̱o̱k Nuäärä. Kɛ dee kɔn guic ɛ gua̱n ɣöö Lɔw ci kɛn te ko̱o̱r, jɛn cakɛ luɔ̱ny jäpɛ. Jäpɛ näkɛ kɛ kɛ näk mi di̱i̱t mi ka̱n mɛnɛ. Dee raan guic ɛn ɣöö cä te ko̱o̱r kä tuŋ ɛ te Lɔw ɛnɛ, näk jäpɛ jɛ, näk jɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Mëë cäŋɛdan jäpɛ jɛ dee jiɛn ko̱ nyin kɛ cäŋɛdan lät kä Buɔr. Cuɛ Buɔr päl a tɛc nyinɛnɛ cuɛ bi dee bä riɛl Lɔw. Jɛn ɣöö kä nɛy diaal tɔ̱ cakɛ jur kɛ ŋa kɛ bi ben tekɛ riɛk kɛ Nuäärä. Ma ci jɛn kualɛ go̱r ɣöö banɛ liŋ kɔn diaal kɔn Nuäär kä ŋuan bä wi̱i̱du ji̱ ram mɔ liŋ ɛ cäŋ kuɛnɛ jɛ bä kɛ thoŋ mi nyuɛn. Liŋ kuëni kuɛnɛ jɛ. Ɛ la wun ɛ kɔn ni kɛ guicdan kɛ kɛ. Ciɛ nɛy dee jiɛn kä Nathɛr. Ni kɛ guicdan kɛ dhok in di̱t in dhok kɛ. Ciɛ nɛy dee jiɛn kä Nathɛr. Ɛn Mama Mual diaal guic yɛn puɔ̱nydɛ. Mi jiɛn a gua̱a̱mɛ ni ɛ tämɛ kä wacɛ lar ɣöö jiɛn a kä Nathɛr ni kɛ guicdun kɛ puɔ̱nydɛ puɔ̱nydɛ. Dee yɛn ŋa̱c ɣöö ram mɔ jiɛn a gua̱a̱mɛ jekɛ kuänɛ jekɛ jɛ thi̱n. Ɛ jɛn ce̱tkɛ wun kɔn a köö ji̱ Nathɛr kä dhɔl kɔn a guic kɔn kɛ nɛ kɔn nhial. Kɛn tekɛ rɛy köör mi di̱i̱t mi tok kɛn ɛ pay diɔ̱k mɛ ce̱tkɛ tämɛ ruac thokdan ɛnɛ. Tekɛ rɛy köör. Dee kɛ dhok kɛ jɛ dhok kɛ naan nɛ Kuɔth. Dhok in dhok kɛ kɛ wuni ti kɔn. Dhok in di̱i̱t dhok kɛ mi cuŋ kɛn ci wun tekɛ bi li̱t inan bi ca naan ca cur nɛnɛ. Ni ji̱dɛ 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 mi di̱i̱t ci lɛy ni dɔɔr. Nɛ Kuɔth Nhial dee gɔw nɛy dee kɔn ni kɛ guecdan kä kɔn Nuääri. Dee kɔn wä naŋ kä kä Nathɛr. Ca kɛ naŋ kä Nathɛr. Ka̱n kɛ kɛn yɛ kɛ Jubɛ mi tekɛ thi̱n. Ci kɛn jiɛn kä Nathɛr. Ŋäc kɔn ɣöö kɛn i̱ diaal te ko̱o̱r. Ci kɛn mi cär kɛ mi da̱a̱n. Ci kɛn dee cu lɛn. Duŋ ɣöö wecdun mi cɔal i̱ Nathɛr kɔn i̱ diaal ti ɣöö cɔal kɔn i̱ gaat Nathɛr. Ɛ cäŋ jiɛn kä America, jiɛn kä Canada, jiɛn kä Australia, ti kä Jubɛ cɔal i̱ ni gaat Nathɛr. Jɛn ɛ ku kɔl nɛn cieŋ ɛ pac juɔc man kɔn guamɛ kä Nathɛr. Wä ji̱ Nathɛr diaal wä kɛn mi lat kɛn congratulation ni wut mi cɔal i̱ Kuaŋ Cuɔr alɛ kä man kiɛn jɔk wec ala jiök kɛn guan kɛn. Kä lɛ kɛn congratulation ni Kuaŋ Cuɔr alɛ. Ɛn dee guic yɛn nyit diaal in cɔal i̱ nyit Gaa-jiök community a cɛ ram bä raar gaat kä kɛ ciöt do̱o̱ Nuääri kɛn ciöt kɛ ɣöö bia pälikä. Ɛ lat ɛmɛ cɛ liɛŋ mi go̱o̱rɛ. Riɛk in di̱t i̱ ci Nuäär ba jek. Riɛk in di̱t i̱ ci ram mi raan jek nɛ Kuɔth Nhial cɛ liɛŋ mi go̱o̱rɛ. Te kɔn rɛy liɛth. Mi liŋ yɛn ɛ yɔ video ni mɛ nyiek kɛn gɔw kä Australia kɛnɛ Asia, kä Europe kɛnɛ Africa kɛɛliw, kä America kɛn Canada. Kɛ kui̱ luth do̱o̱ Nuääri. Puɔ̱ny do̱o̱ Nuääri. Raan ci bä raar kɛ jɛ. Ɛ lat ɛmɛ ci kɔn ɛ ka̱m Kuoth Nhial. Gaat kɔn diaal mɛ video ni mɛ mi te raan kɛ wat. Bɛ video ni mɛ bɛ jɛ. Ɛ la gaat Ŋa̱t i̱ cikɛ nuɔɔr ma karkiɛn cɛl kɛ kar i̱ do̱o̱n nuäärä kɛ thuɔ̱k nɛ Kuɔth. Kɛ thuɔ̱k. Kuoth cɛ wä lar thuɔ̱k bi thuɔ̱k ji̱ jakä lɔr. Ti di lat kɔn kɛ ti̱ni kɔn ëë di cual i̱ nuääri ca wä lɛp di nɛmɛ kuɛn ma ma mual diaal bä puɔth ben raar rɛydɛ kä lɛp di nɛmɛ bä lam raar rɛydɛ. Ɛn tëë kɛ riet mi gua̱a̱ mi ca lat ɛ jaak. Ci kɛ lar ni wä nyin kɔn bi kɔn ka kɔk gua̱a̱ kɛl. Ci kɛn rul. Mëë ci wun mi cɔal i̱ Thɛpɛrɛ kɛnɛ cik naan a nhiam mëë cikɛ jiɛɛn ɛnɛ. Cikɛ ka̱a̱diɛn ci kɛn ɣɔ̱k kɔak. Ci cɔwdɛ cɛ bi nhial kɛn nyam la cikɛ run ɣöö ji̱n ɛ nyuak ɛmɛ mɛ ca la̱tdɛ. Kui̱ kɔn cäŋ bä da̱k kɛ jɛ. Ci nɔmɔ yɔ ca̱r ni jɛ kɛ mat ruac jɛ ca mat ɛ gaat ma jiök. Ɛn ɣöö wun mi cɔal i̱ Majur. Mi ja kɔn ko̱ Majur mi yɛn gui yɛn ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n. Wun mi cɔal i̱ Majur mi no̱o̱ŋ ɛ ko̱r kɛ ji̱ Nathɛr. Wun mi cɔal i̱ Majur kiɛn Mayar mi no̱o̱ŋ ɛ ko̱r kɛ ji̱ Nathɛr. Ca jiök ɣöö kɔn i̱ cu no̱o̱ŋ nɛy dëëc in bo̱r. Mi la dëëc in bo̱r tɛtdä. Kɛn dëëc in bo̱r ja̱a̱ni. Dëëc in dan ëë ci ŋi̱eec ji̱n kuäär amin gɔaa. No̱o̱ni ni jɛ. Bi nɛy ja̱ŋ nɛn thi̱n, bi nɛy tɛ̈t nɛn thi̱n, bi nɛy Murle nɛn thi̱n, bi nɛy Nuer nɛn thi̱n. Tekɛ nɛy ti ca yiɛn kɛ ŋuɔ̱t. Bakɛ mec kɛ ba bä thilɛ mi te dee dee. Bakɛ nyuur ala ɣa̱lɛ. Kɛ jɛ la kumɛ damani. I̱ yɔm mi kuuk ɣa̱l ni cär kɛnɛ mi wuk kɛ wä nööŋ. Kä wä nɛy kɛ ka̱m mec kɔ bɛ kɔn mi cuŋ nɛy kɛ näk. Kɛ wun mi cual i̱ Kuaŋ Cuɔt a lɛy kui̱ cärkɛ. Gat wä ma̱a̱ cärkɛ kui̱ kɛn. Lo̱l gat Kuɔth tekɛ cär tɔt gat kɔn diaal lam bo̱o̱thni. Kɛn gat ji̱ keny diaal cu kɛ lar wä mi ca lat i̱ ciɛ thɔk. Mëë ku dhɔl cual i̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Kɛn dhɔl kɔn ɛ kɔ̱kiɛn kɔn gaat Nuäär kä ŋuan. Mëë kɛ lɛ wä lat kɛn mi cär kɛn ɛmɔ cɛ dee mɛ gua̱a̱ pi̱c. Dee kɔn riet ɣa̱l kɔn dee kɔn kɛ liŋ cua töl kɛ kä thiecä. Nɛ Kuɔth Nhial ti̱ti̱ kɛ ti ba luk kɔn ji̱ lam mi ja̱ ŋäc ji̱ ruacdɛ kä Kuoth ja̱ wopɛ ja̱ gäkädɛ. Ɛn ruacdɛ gua̱a̱mɛ rɛy duël ɛn ma mual diaal cä ram te kutdɛ duundɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny ca ɣɔɔdɛ ja̱ wi̱i̱dɛ gua̱a̱mi cɛ wä nhial li̱w ɛ kɔm kuärdɛ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cɛ cuɔ̱ŋ nikä. Kä cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö ba yɛ luŋ ni kɛ riet diaal lat yɛn. Ni kɛ riet diaal lat yɛn ni baaŋä kɛ ŋu kɛ lɛpdun. Cu gaat ɛmɔ cu kɛn lar kuäär yɛn ni Salva Kiir kɛnɛ gaat kɔn diaal kɔn Nuääri cua lo̱k. Cua lo̱k ɛmɛ cär kɛn ɛmɔni. Cua general kɔn diaal cua kɛ töl kä thiecä. Cua gaat Nuääri mi lo̱k ɣöö ni ɣöö mɛ la̱t kɛ mɛ cɛ dee mɛ gɔaa. Cua töl kä thiecä. Mi ji̱n i̱ guic i̱ jɛ nɔmɔ ŋu ku la duec ci nɔni. Mëë ca jiök Majur i̱ duɔl i̱ kɛn a la jiök ɛn a cin dul kɛ yɛ lo̱k ɛ ram mi ci wä nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p in kun a la wä nɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ciɛ lɛŋ. La ba̱r kɛn i̱ jɛ. Bɛ wä ŋuɔ̱ŋ wi̱cdɛ kɛ ɣöö bɛ ben cam. Ba ŋuɔ wi̱c nath. Ala Majur cɛ wi̱c nath cuk kä Nathɛr. Kɛ mi̱eth. Cɛ na kär la ran näk ɛ ba ben kär. Ɛn ta̱a̱ kä live video Nyakuac. Ɛnɔnɔ ci gat wä kɛn mac di yiër. Pän na mac di yiër. Liŋ nɔnɔ mëë duŋdä. Raan mi ci ji̱ kä ji̱n jiɛn kɛl kɛ ca ku bi wä päl a lɔr. Inɛ mi ci kɛn a go̱o̱r biɛ nhɔk. Ɛ jɛ ri̱t dɛn ɛ jak wun mi cual i̱ Majur ja li̱w pen i̱ mun walɛ. Kä ram mi jiök Majur i̱ bi li̱w pen i̱ mun walɛ kɛ yio̱w. Kɛ jɛn tëkdɛ ca kɔ wun mi cual i̱ Salva Kiir kɛ kɔr pi run da̱ŋ wäl diɔ̱k. Kɛ kɛ yio̱w kɛ tëë näkɛ. Ciɛ näk gaat Nuäärɛ. Cieŋ bɛ jɔɔc ɛ walɛ yɛn ja̱a̱ŋ ko̱ ti yɛn kɛ power. I̱ liak yɛ rɔ̱dun kɛ wun mi cual i̱ Majur i̱ ca ni cukɛ jɛ kɔn gaat Nuääri. Daa ɣöö te power te dee dun. Mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö ram mi ɣa̱l puɔ̱nydɛ i̱ kuäärɛ jɛ ram mi kulɛ te nhiam mi ci ji̱n Salva Kiir ti duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala duer mi cɔal i̱ Nuäär ciɛ plan ɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n dee yiëë thuk ɛ kɔn run ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ kɔn run ti jiɛn dhieec kä ŋuɔ̱t ɛ Nuäär ruackɛ. Kɔn ci nɛy dee mi lo̱ŋ ɛ thuk ɛ nɛy do̱r Nuäär ɛ cak ɛn ɛ Kuoth ɛ te nhial ɛ ciɛ cak ram. Mi ci yɛn a ji̱ kɛ pi̱i̱ yɛn do̱r mi cual i̱ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö mi tëëk kɛ gaat Nuäär i̱ ci rɔ jiɛc ti lɔcdiɛn ɛ lɔc do̱r ɛ ciɛ kɛn mi̱ethkɛ i̱ bi yɛn ka näk Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ yiëëkiɛn ɛ kɔn. Kuoth Nhial ɛ te nhial ɣöni bɛ yiëëkiɛn ɛ kɔn. Ɛn ben ɛ nyɔk ɛ ben kɛ riet yɛn nɛy diaal ɛ gaat jiök kɛ thuɔ̱k kɛ ciöt Kuɔth. Gua̱a̱th te nɛ kɔn thi̱n ɛ lia̱a̱ raan ci keny raar i̱ tiɛm bɛ bi lat ikɛ thok i̱ bɛ bi luɔc. Ɛ cäŋ ci wec gua̱a̱ndan wec Nuäärä cɛ rɔ jiɛc kä jiɔk ɛ kɔn i̱ biɛtdɛ raan ci ri̱t nɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial ɛ lia̱a̱ ci ciɛ tiɛl. Bä la̱t yɛ gua̱a̱n nɛmɛ lia̱a̱ ciɛ tiɛl. Ciɛ tiɛl ɛ lia̱a̱ kä ciɛ mi dee naar i̱ yɔŋ ɛ jɛ. Nakɛ kɔn kɛ ciöt dueer mi cual i̱ Nuäär. Ɛ cäŋ kɛnɛ thok dueer luni jac ɛ walɛ bi Salva Kiir ɛ jac. Cu rɔ liak lɔ̱ŋ. Mi na raandiɛn liŋ kɔn in muɔɔrun yɛn gaat Nuäär kä ŋuan in man nya bo̱r jiök a cɛ ram käny raan. Binni guɛcni waŋ Kuɔth Nhial kɛ luɔ̱ny bɛ luɔ̱ny nɛ kɔn kä thiec jɛn. A ku ben kä gatdi ci kɔn pua̱nykiɛn ɛn. Ram mi jiɛn kä Nathɛr cɛ dee dhök kɛ jiɛn dhök ɛ di̱t ɛnan. Gatdi dhök ɛlɔ̱ŋ. Pua̱nykiɛn ti puɔth kɛ la nɛy ti jiɛn gua̱a̱k kua̱n mi riäŋ kɛn cɛn. Ci kɛn jiɛn rɛy ca̱ni. Duŋni ɣöö mi jɔc ɛ pi̱kiɛn yio̱w tëë kɔn i̱ kɛ yio̱w luaak Kuɔth ëë wa lät conference kä Nathɛr Kuoth in da̱a̱n ɛ la̱t kɛ la̱tdɛ. Ɛn bɛ wä ruac ɛ la jɛn. Mi jɔc ɛ pi̱kiɛn yio̱w conference tëë wa lät kä Maiwut puɔ̱ny Kuoth mi cɔal Salva Kiir tëë cä bädäk ti cɛ kɔk. Tëë bädäk ti cɛ kɔk kɛ conference ɛmɔni. Mi dee ben jɔɔc ɛ walɛ jɛn ɛmɔ dee riɛk bä tuɔɔk ɛ jɛ mɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ la la jɛn kuɔ lat jɛ kɛ tetdɛ. Ɛ cäŋ tiee mi cia luam thi̱n mëëdan mi la duŋ gua̱n jiäkni puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛmɔ ca ciötdɛ wä makɛ. Ɛ mi da̱a̱ nyuuth mi gɛy na ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyuuth mi gɛy na kä jɛn cɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi dee jɔc kɛn yio̱w conference tiɛ kɔn. Ɛ kɛn dee puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛn dee gua̱cni kä ci ji̱n ɛ walɛ. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛmɔ bɛ ko̱r ɛ bɛ wä tɛɛr ɛ la jɛn. Ciɛ bi tɛɛr a. Puɔ̱ny Kuɔth ja̱ wä bä nɔmɔ ɛn tekɛ latdɛ ce̱tkɛ mëë cu wut mi cuali David cuɛ wä kä wut mi cuali Goliath kɛ mi tɔt inɛnɛ. Kɛ ɣöö cɛ kuak ko̱r ɣän dee kä ka̱n cuɛ kɛ guic ɛn ɣöö tiam kɛn kɛ kɛ ɣöö jɛn gat mi tɔt jɛn kän a dual. Kuoth la Kuoth döör Nuäärä mɛ lat kɛ latdɛ ca Nathɛr ca wä yiëë. Ŋot ɛ gua̱a̱r ni cia. Ɛ gaat di wëë guic rɛy ci jɛnä. Ku döör ji̱ Nuɔɔp döör jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan tin ca Nuäärä thak raar thi̱n ɛ wa cɛl kɛ luɔt kä South Sudan. Ɛ gaat di wëë guic kä ci jɛn. Duŋni ɣöö wuuɛ a lat ɛ Nuäärä. Ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ gat ɣöö bi te kuɛ̈rä i̱ do̱o̱n Nuäärä. Kɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial ɛ ciɛ kua̱c luaac ran Kuoth ɛ te nhial ɛn pal kɔn kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr. I̱ dee ran ɛ go̱o̱r ɛ pi̱c ɛn ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛ dämaari kɛ ɣöö ba ti̱i̱t ɛ nɛ Kuɔth näk ran ciɛ mi tɔt. A lat i̱ jiɛk gua̱a̱ ɛ ɣöö bi ran gɔny ɛ biɛt jiɛl i̱ li̱th ciɛ mi tɔt. Ɛ mi di̱i̱t. Kä Kuoth Nhial a ran wa känɛ rɛy li̱eth. Dee ji̱ go̱o̱nyni lia̱a̱ dee kuɛ tuk ni mi gäy na wala ram naan dho̱o̱k ni ɣöö dee li̱w ni ji̱n dee wä li̱w ni jɛ rɛy kɔk ni mɔni. Gat di kɔn diaal te jiö mi tɛth lɔc jiɛn ni kɛ jiɛn duŋ kuäärä tɛth kɛn ni kuäärä pi̱c. Ɛn ɣöö gua̱c jiɛth mɛ naan dee cu jäŋ ni mɛ cä ŋaŋ näk. Ɛ kuäär gat däma ca dee cu jäk ŋän ɛ kɛn ni bi kɔn li̱w ni kɛn guɛc jɛ ciɛn ni yɔɔn ni Kuoth. Ciɛn ma muɔ̱l diaal. Kuoth jäl yiëë diaal kɛ tetdɛ. Ji̱n guic bi ti diaal tɔ̱ bɛ kɛ lɛl i̱di pua̱nykiɛn bɛ kɛ la̱t. Mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ gua̱a̱ yɛn Nuäärä kɔ̱kiɛn. Kɔn i̱ di cuali cieŋ waŋ ɛ cɛk. Wut mi cuali Pur cuɔl niɛn kɛɛl. Cieŋädan ɛ jiɛn ɛ gat ma ca̱r ɛ wec ɛmɛ. Kä ko̱r jiɛc wan ɛ tuɔk ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr. Cu dämaar mi di̱t ɛmɔ cuɛ wä ria̱r. Dup kɔmba. Cu nɛ ŋuɔ̱t gui̱n nɛ ɣöö kumɛda. Kä thuk tin ni kɔt kɔ̱kiɛn liɛŋ nɛmɛ a gɔaa. Cuɛ ŋuɔ̱t kumɛdan. Mi ci tuɔk ɛ walɛ gatdun ɛ tɔɔdɛ lan. Ɛ dee yɛn luäŋ ɛ dap yɛn nɛy diaal ɛ ti̱ni. Ɛ dee yɛn wur kɔrɛ. Man waŋ puɔ̱nydɛ kɛnɛ Kuoth cäkäda. Ɛn cak do̱r mi cual i̱ Nuäär kɛ gɔɔy luaac waŋɛdan ɛ puɔth kɛ jiɛ gua̱nda. Ɛn ɣöö waŋ puɔ̱nydɛ ɛ jɛ la gat i̱ juak ɣɔni. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n tiɛp ɛ ji̱ ram mi di̱i̱t kuäk ɛ ram mi di̱i̱t waŋ ɛ jɛn gat ni tɔt. Kä di̱t yɛn ɛ tämɛni ɛ mɛn ɛ kuäärɛ ɛ kumɛ di̱t ni yɛn. Mi cia pek wurun mi cia ben jakä cɛ luɔt. Mi ci raar a jiɛc kä jɛ bi yɛn ɛ ben ɛ mi̱i̱t kɛ thuk tëë ni kɔ̱kiɛn. Gua̱ndan ja̱thin. Dho̱l mɛ riöpdɛ cɛ bi tööl. Cɛ bi tööl inɛ kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k wakɛ ci wakɛ na kä Pangak. Wakɛ ci wakɛ na kä Bentiu. Wakɛ ci wakɛ na kä Lɔw Nuäär. Wakɛ ci wakɛ na dhɔr Ji̱ Keny. Bɛ puɔ̱t ka̱n ka̱m raar cieŋ cia gɔny kɛ lia̱a̱. Bɛ wut mi cɔal Duɔ̱ɔ̱p Ram ka̱m raar cäŋ cia gɔny kɛ lia̱a̱. Bɛ wut mi cɔal Riek Macar ka̱m raar cäŋ cia gɔny kɛ lia̱a̱. Kɛ dho̱l tɔt di wa cɔal amäni gat di diaal kɛ naŋ bädäk diaal kɛn gat di. Tin ca kum kɛ naŋ bädäk diaal. Kuoth a bäda mi la gat rueedi kɛ jɛ jiɛt ɛn ɛmɛ. Bi dhɔl ka̱m raar kɛ jɛ. Kuoth Nhial piny mi cɛ lar ɣöö bä ciek päl kä ni kɛ kui̱ dapä dɛ. Mi ji̱n ɣöö nɛmɛ cɛ liaŋ mi go̱o̱r thi̱n. Tiey ni Kuoth Nhial ɛmɔn ɣöö gua̱di̱n tiɛni ɛ kɔc luaac ɛ gaat kɛ bi raar. Cɛ mɛ ca ji̱ pan luk ba luk ca bi naŋ kä media bi kɛ luk ɛ lukdiɛn jiäk ɛ guic kɛn. Ɛn ni Kuoth Nhial kɛnɛ piny wä mi gäy na latdɔ. Rɛy duɔl latdiɛn ɛ da̱ŋ. Ciɛ mi dee kɔn ben te wɛw kɔn i̱ te naŋ. I̱ bä kɔn ɛ bi nöŋ liaŋ ni kä media. Thilɛ mi gɔ̱l liak cɛn. Thilɛ tuk duël bi rɔ ku ji̱ kɛ wal ɛ tuk duël ɛn ɛmɛ kɔn weri cɛ rɔ guir ɛ gɔaa. Mɛ nɛn kɔn wut ɛ dan ɛ cal ɛ kuat. Mɛ wä ja̱a̱ŋ naŋ rɛy lɔkä. Kä mi yɛn i̱ guic yɛn ɛ tɔ̱ lɔw cikɛ mi gua̱a̱ la lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ ji̱ ben i̱ ci kɛ naŋ wi̱cdiɛn ji̱ mi kuɔn na tɔ̱ wal mi la na päl kɛ kɛ i̱ kɛ nɛy ti gɔw ci ca lɔw päl kä ci jɛ bi kä dɛl na. Kɛ ɣöö ci ŋu lɛl. Kɛ ɣöö cikɛ ji̱ ben i̱ ci kɛ naŋ wi̱cdiɛn. Duŋ la na päl kä Jubɛ kɛ ɣöö ci mi gua̱a̱ lat lɔw ca duel yɛn ca dee däk wut ɛ dak ɛ duel ɛ cieŋ ɛ wut lɔkä kä Jubɛ. Ca duel ɛ ca dɛl ɛ däk. Dakä jɛ ni kɛ ciöt mi cual i̱ Nuɛɛr. Ja̱ŋ cieŋ ciɛ lät kä mi gua̱a̱ luɔc ɛ kä ji̱ cieŋ kat gaat ti̱ti̱ ba kɛ näk ɛ bia liŋ. Ci ji̱n ɛ rul kɛn ɛmɔ tämɛ ni te gɔc kɛn gaat mani kiɛn cin i̱ ca kɛ muɔ̱ny ni ti̱ti̱ gɔw ri tɔ̱ kiɛn cin i̱ ba kɛ kok cɔt biɛli cɔt biɛli tɔ̱ bi raan wä jiɛn rol jɔɔn. Kɛ wak ɛn ci wak kɛ Nuääri. Ko̱ mi ca yɔl ɛ wec kɛɛliw. Ɛ cäŋ ni ɛ juey mi cɛ yi muɔc juey mi la muɔ̱n. Mi ci wec kɛɛliw yual ɛ Kuoth ya luny ni jɔk bɛ yi luɔ̱ny ni nɛɛk. Canɛ nɛn kä nyam ɛ cual Tabitha Dorcas. Mëë ci män Jɔ̱ɔ̱n mëë cikɛ wiee ca bieny tëë kɔn ca kɛ nööŋ. Cua Dorcas cua kärɛ jeth. Cua Peter wä nööŋ ni kä Yapa. Ca Peter wä nööŋ ni kä Yapa. Ca wä ŋa bi nɛy ku la kuec bieny ti dini. Gaat ɛn wiee kɛn kɛn män Jɔ̱ɔ̱n. Cua Tabitha Dorcas cua bɛ luɔc ɛ cua jiök wiaa piny. Ci kɛn puɔ̱ny ci kɛn lak ci kɛn ɣöö naŋ ni nhial. Cɔl kɛn kua̱c luaac kɔn nhial kɛn ram mi ci luŋ. Cu Kuoth jak wä bɛ cuɛ ŋu lɛl cuɛ Dorcas cuɛ nyɔk ni luny ni jɔk. Mëë ci Peter mëë cɛ ben cu Peter pal cua ka̱m Dorcas ɛ tik. Tɛ luaac yɛ wä kɛn lɔ wä la. Jɛn tɛ luaac ben ɛ lath walɛ kɛ cäŋ ben kɛ Doctor Machar raar kɛn ram dee kɛɛliw. Ɛn ma mual diaal bä Kuoth ma palä bä ku bɛ la tɛ luaac cuɛ ɛn palä ni Kuoth mi tik. Mi cɛn a go̱r ɣä dhan Nuɛɛr i̱ bä rada. Gaat Nuɛɛr kɔn ka bä kɛn ɛn kä gaat kä bä kɛ raar i̱ jɛy den mɛn. Ko thuk duël a pany. Mi tiɛ mi cie cuc ɛ tɛrɛ i̱ wec ɛmɛ kä i̱ tal ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. Kä cɛ ben kä la i̱ video ji̱ tal ɛmɛ tɛ dhɔl diaal. Mi go̱r yio̱w den ɛ cukɛ ben ɛ kä 1 minute. Cukɛ kä 1 minute kä gaat Nuɛɛr te kä i̱ tal i̱ cɛ. I̱ tal i̱ cɛ puɔ̱n i̱ tal ɛmɛ. Cieŋä danɛ cɛ wä moc juɔc yaŋä tɔ̱ duel wal ni ɛn duel wal mëë caŋ kulɛ. Yɔ̱t ɛ kulɛ yɔ̱t kɛ Nuɛɛri tal puɔ̱ni nɛ mɛ kɛɛliw ɛ dɛɛr kɛɛliw. Ci gaat kä gaat cä ŋui̱ tuɔɔk kä ma mual diaal, ŋui̱ tuɔɔk kä ma mual diaal kä mi ŋän puɔ̱ny cɛn mi ciɛ gaat in wä kä Jubɛ tɔ̱ni. Dee liŋ nu a jäkä a yo Kuoth Nhial la ku li̱w ni jɛn pa̱ny. Gɔaa wee ji̱n bi tɛk kɛk rɛy do̱ru kɛk mi gɔaa gɔaa ni jɛn. Kɛk mi gɔaa gɔaa ni jɛn lɔ̱ŋ kä kɛk mi jiääk. Ɛn dee ma ti di mi dɔ̱diɛn dee nyɔk ɛ käm gatdä. Dhol tɔ̱ nan cua riɛk lam nɛ Kuɔth Nhial gaat kɔn tekɛ Libya kɛn cuc kɛ lam. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱n cualɛ di köö ram mɛ i̱ gat ciɛ ŋak dee nyiŋ a lat ɛn cieŋ raan thiec ji̱n ku ji̱ la gat ciɛ ŋak rɛy tɛk gatdä. Ɛn ɛ gatdä gat Nuäärä. Kä ci kɔn ciaŋ jiäk nan ciaŋ kɛ kɛn nyiŋ kä Libya ci kɔn nɛn dhol nan ɛ bi Kuoth Nhial kɔc lɔcdɛ mɛ nan ɛ kɔc kɛ lɔcdɛ bi Kuoth Nhial nuŋni ɛ kä Yurop mɛ. Ɛ la ya jakä jɔw wär kɛnɛ cäŋ dɛr cä man kä group man mɛ Nuäär diaal kɛ jɛn bɛ nɛɛkiɛn bɛ jɔw diaal ɛ wal liŋɛ yɔm ɛ tiɛ jɔl wal kɛ la ɛ lɛ rep kɛnɛ kɔk oxygen. Kɛ puɔ̱nydɛ cɛ tuak. Jɛn ya kɔn kulɛ jiök waŋɛ puɔl wi̱c. Ciɛ jɛn kärɔadɛ Kuoth Nhial puɔth gaat diaal tekä Libya. Ɛ Kuoth jaak puɔth gaat diaal tekä Tunis. La ŋa̱c jiök ɛ mama cu diɛɛr. Mi ca mɛ jaak thi̱n mi tiɛm mi wi̱i̱ cuc bi yɔ̱t kä. Mi tiɛm mi wi̱i̱ cuc bi yɔ̱t kä. Bä wa̱a̱ wa̱a̱. Mi nɛ tiɛm ni da̱ŋ rɛw cä lɛ lɛ lɔ̱ŋ kä ci nyin dhɔaran kɔn ci la tuɔɔk cuc di lɛ ruëëc. Bä jäkä jɔk a jiök gatdä ɛ jɔk ru liɛŋ ɛ yɔm mua̱a̱ luny jɔk gua̱a̱ lät bä ŋä jäkä jɔk. Riɛk gatdä kuäär malä Kuoth Nhial puɔth ji̱. Ɛn in te gädu rɛɛbɛ. Kä cia ni mɔ gatdä cuc ɛ päl ɛ ji̱ raan. Raan mi ca ji̱ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ guak kɛ Libya ni kɔn ɛ guɛc kɛ nyuur kɛn a jiäk. Kä ci Kuoth cuŋni kɛn kä do̱o̱n Nuäärä mi jäl yɛn a dɔɔr ɛmɔ cɛ wä lɔcdiɛn ci kɛn ŋɔ̱th. Gatdä bi jieny kɛ tëk. Kä bɛ jua̱c jɛn ciaŋ Libia ni diaal in bi kɛn a nyuɔ̱th gaan muɔɔr kɔ̱kiɛn. Ɛmɛnɛ i̱ tiak kɛn ben mɔ Kuoth cuŋni yɛ luɔ̱ny bia ben a ro̱o̱l ɛmɛnɛ. Bi Kuoth Nhial lɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaan muɔɔrikun diaal. Rɛy yakä mɛ tekɛn kɛn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Jɛn go̱o̱rä dee bä lat rɛy cak mi cär kɛn ɛ man ni dapä. Ciɛ bidio mi di̱i̱t. Dee jiɔni yɛn nɛy ti kɔn ni kɛ guecdun kɛ pua̱nykiɛn. Dee yɛn kɛ guic ɛn ɣöö kɛn cikɛ jiɛn kä Nathir. Ɛn ŋa̱c jɛ ji̱ Nathir ɛ ba kä moc kɛ riɛk. Ɛ wut mi cual i̱ Gatwec Jɔɔdɛ. Kä ba kä moc kɛ riɛk ɛ wut ɛ dan ɛ ci ben wi̱c ci nyan thol ɛ ci ben. Ko̱ cäŋ ni ɛ thiec jɛ thiec ɛ na thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛn ɣöö yɛn mɛ cia ben ɛ gua̱a̱th mɛn i̱ tiɛɛr an ciɛ mi nyɛ lia̱a̱ rɛydun ciɛ jɛ mɔ ŋu lot ɛmɔnɛ. Ken ni naŋ rɛw cua nɛn ni na jäl kɛ rɛy yiëë lɔkɛn. Cua wä nɛn na jäl kɛ rɛy yiëë lɔkɛn. Gatwec Jɔɔdɛ mi cɛ na jur kɛ yio̱w. Biɛ gui̱ni kɛn kɛn Kuoth Nhial te nhial ni. Ko kɛn gat kɔn diaal kulɛ dee wal kulɛ rɛy lɔɔkä, lätdi kä Bentiu, lätdi kä Jikäny, lätdi kä Pangak, lätdi wi̱ni, lätdi kɛ riɛm gaat Nuääri, lätdi kɛ moc kɛ ni ji̱ kɛ yio̱w kɛ bi do̱r näk. Ciɛ yio̱w ti ca mi piri, ciɛ yio̱w latdu. Ram mi latdɛ te yio̱w ti latdɛ kɛ kɔ yio̱w latdɛ kacɛ ni. Kɛ yio̱w riɛm gaat Nuääri, yɛn i̱ diaal kä Jubɛ cam yɛn kä riɛm gaat Nuääri. Ɛ mi tiɛɛr ram mi wä jɛ lo̱k gua̱a̱ mɔ yɔ, mi raan thil pɛ kiir kɛ ɣöö ci riet ɛmɔ lar. Ciɛ muɔɔrikun diaal ti kä Jubɛ cam kɛn riɛm gaat Nuääri. Ɛ ɣöö ba gaat Nuääri näk ɛ jɛn ŋot kɛ kä Jubɛ. Nɛy diaal ɛ ɣöö ba gaat Nuääri näk thilɛ kɛ lät kä Jubɛ rɛy Sudan. Nɛy diaal ɛ ɣöö ba gaat Nuääri näk thilɛ kɛ rɛl kä Jubɛ mi käp kɛn mɛ ruac Sudan ɛ tämɛ kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Nɛy diaal ɛ cam rim gaat Nuääri ɛ kɛn te cɔwkiɛn kä Jubɛ tɔ̱ni, ɛ kɛn te gaat manikiɛn kä Jubɛ tɔ̱ni, ɛ kɛn te pua̱nykiɛn kä Jubɛ tɔ̱ni. Kɛ cam kɛ riɛm Nuääri kä ŋuan. Ɛ mi tiɛ guur mi lät kä Jubɛ bia ŋa̱c jɛn ɣöö cam mi riɛm gaat Nuääri lätdɛ kɛ riɛmdu puɔ̱nydu ji̱ ram mɔ ni ma puɔ̱nydu bɛ ji̱ näk. Cɛ ram tiɛŋ. Dee jiök yɛn ɛ kɔt diaal ti kä Jubɛ, yɛn Nuäär diaal ti kä Jubɛ. Ci riɛm gaat Nuääri cɛ kuɔ göny kä Kuɔth. Pa̱ny riɛm gaat Nuääri cɛ göny kä Kuɔth Nhial. Gatwec Jɔɔdɛ riɛm gaat ma jiök diaal ca kuëŋ ni wi̱i̱dɛ kɛ näk in cɛ nɛ gaat Nathir. Kɛnɛ gua̱n ni kuaŋ cuɔr alɛ kɛ wut mi cɔal i̱ Cip Rɔ. Cikɛ näk cikɛ thuɔ̱k. Cikɛ kui̱diɛn näk ɛ pi̱c. Kä gaat Nuääri. Duŋni ɣöö nɛmɛ ka̱n karan nɛn rɛy do̱o̱n Nuääri ɛ bikɛ ja̱l nɛ ɛ kɛ pirini. Kɛ yɛn nɛ kɔn nhial gua̱c ci kɔn cop ɛ canɛ dɔ̱ŋ. Ci ben i̱ gua̱a̱k gaan kɔn. Ɛ ɣöö ba gat i̱ wa̱a̱ jiök kɛ ji̱n gua̱a̱k mɔ dɔ̱ŋ ci li̱w. Ɛ gan ŋak, ɛ gan ŋak ëë da̱a̱ bi gat i̱ lɔ cieŋ ala jiök rɛy Nuääri mi kua juɔc ni jɛ kä ci ja̱a̱ŋ a bi la nhɔk. Lam ni gudu a cɛɛdɛ. Kɛ mi cɛrɛ kɛnɛ. Ram ni gudu a cɛɛdɛ ram dɔl nɛy mɛ dan. Ɛn ɣöö jɛn nɛy diaal ti te kä ci ji̱n tekɛ nɛy ca kɛ näk. Ran Kuɔth Nhial nɛy kur ti te tekɛ rɔ tämɛni ba gua̱l kɛ kä ci ji̱n. Ciɛ ŋän yɔ lat ɛmɔni. Bi wän a ci ji̱n a bia nɛn kɛn gat kɔn diaal ala wä ji̱ ci ji̱n. Bikɛ kɔn wiee kɛ wiee ci kɔn wiee kɛ jɛ lo̱n nyɛ kiɛ. Kɛ jɛ tëëkɛ täth mɛnɛ dɛ mi cɛ bä lat. Ɛla wut cɔal i̱ Jɔl Luk Juak ɛ ci yiëëdɛ mëë cɛ jiɛɛn. Ɛn puɔ̱n ɛn ma mual diaal kɛn ɛ tëë luɔrɛ ka̱a̱dith. Kɛ wut tɛt nɛmɛni mëë cikɛ ben kɛn gat kɔn tëë ca yiɛn dee gat ma car wee mi go̱o̱r yɛn mal gat dee kuan kɔn lony. Kɛn ɛ di cu gat ma car kulɛ ben nyɔk kɛ go̱o̱ny ni lithani tɛ. Ɛ kɛn ɛ tëë kä mi raar kä thiecɛ. Kɛ ci gat ma car kulɛ gɔny dɛ. Cɛ kulɛ ɣööt ma kɔn mi kuanɛ ilɛ duec duel kiɛ ca duel ca kulɛ duac mac kɛ la waŋ wala ka duac kɛ mac kɛ waŋ wär nyɛnä. Cɛ wee la wiee kɛ wiee in di̱t. Jɛn bi wut ɛmɔ mi cual i̱ Jɔl Luk Juak bɔ kɛn ni duel ɛmɛ ti cɛn. Wa lɔl gat mar ŋu puɔl i̱ Nuäärä ma lɔ̱ŋ ɛnɛ ŋu ci la wiee ma ci ciɛk. Kɛ wuni kɛn ti diaal naŋ kɛn wi̱i̱ ciɛk. Dee ni jiökni bä gat mar ŋu la wiee ciɛk gatdä. Yɛ jiökni jɛ ji̱n gat mar ŋu puɔl i̱ Nuäärä ma la wiee ciɛk kɛ ciɛk. La wiee kɛ wiee in di̱i̱t. Ɛn puɔ̱nydɛ lo̱l gat kuɔ̱ndan mëë ca yɛn. Kä ci ji̱n ɛ dan ɛ ka̱m jɛ raar cin ɛ gua̱n ɛ Doctor Machar. Cɛ nyɔŋ Doctor Machar kɛ guäl cin kɛn ɛ gat diaal. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal yɛn do̱n Nuäärä min gua̱a̱ guic ɛ tämɛni. Ɛ Kuoth Nhial nyiäkä diaal puɔth kä America kɛn Canada. Ɛ Kuoth Nhial nyiäkä diaal puɔth kä Australia kɛn Asia. Ɛ Kuoth Nhial nyiäkä diaal puɔth kä Europe kɛn Africa. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ Bor Jiök kɛɛliw kä Bentiu kɛn Pangak. Ɛ Kuoth cuŋ te kɛɛl kɛ Bor Jiök kä Lɔw Nuäär kɛn Dhɔr Ji̱ Kɛny. Ɛn kua̱l a nhɔak ɛ di̱i̱t ɛmɛ lɔ̱ŋ, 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 lɔ̱ŋ. Ŋa̱c jɛ do̱r nɛmɛ bi jieny kɛ tëk rɛydɛ. Ɛn cä rɔɔdɛ mi kök ja̱ŋ ɛmɛ cäŋ kɛl cieŋ ɛn cieŋ mi derɛ kök ja̱ŋ. Dhɔra mindan kɔn Nuäär kä ŋuan kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱kɛny. Ja̱a̱n ɛ jɛl ram mi tɛɛr lɔcdɛ. Mi la man do̱r Nuäär cieŋ mi thiɛk rɛy gankɛ. Mi thilɛ mi dual ŋäc cäŋ a kɛl. Mëë cia la nɛy ciöt kɔ ba kä naŋ kä Jubɛ kɛ ɣöö ca nɛy gɔany kɛ ɣöö bi nɛy kulɛ biɛt. Cieŋ ram kɛl mi dee biɛt. Kä wän dee li̱w ɛ ta̱a̱ kɛ history mi di̱i̱t lɔ̱ŋ rɛy Nuääri. Dee lar mama mual diaal mëë ci gat i̱ Nuääri dual kä Lɔw tëë ca kuany tëë lät kä Jubɛ. Mëë ci gat i̱ Nuäär diaal dual kä Ji̱kɛny inɔ kä Pangak kä Lɔw Nuäär tëë ci rɔ kulɛ kök ja̱a̱ŋ. Cukɛ cieŋ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ mama mual diaal i̱ man Nyabo̱r Jiök. Cu kɛn wä käp rɛy wecni kä ci nɛn kä Yurop. I̱ kɛ ɣöö jɛn la ruac ɛ jɛn i̱ ca gaat kɛ näk. Alan dee li̱w ta̱a̱ kɛ history ci li̱w ta̱a̱ kɛ buar rɛy Nuääri. Ta̱a̱ kɛ history mi di̱i̱t kɔn i̱ diaal a ciöt kɛ cɔal. Li̱w ala diɛl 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 kä Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ka̱m tekä di̱i̱t cɛ ŋä ka̱m waŋdä. Ɛ Nuäär ka̱m ciöt kɛ ɣöö bä guic bä rɔɔdä lät kä cän ni riɛm gaat Nuääri bä cam mɛ cɛ kɛ. Ɛn cä lat yɛn i̱ wal ni mɛ ta̱a̱ kä Addis Ababa ni te kä Addis Ababa mɛ te guic kä Addis ŋäc kɛnɛ. Ɛn mɛr Nyabilɛ kɔ. Ala ɣöö ni mɛ ta̱a̱ kä Addis. Ɛ nyaat i̱ lep i̱ duel. Ɛn ni mɛ ta̱a̱ kä Addis Ababa nɛy diaal ilɛ cɔwkiɛn kä kumɛ cäŋ ni wä dho̱rikiɛn. Ciaŋ ni wec mi cɔal i̱ Bela. Jɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n. Kän Kuoth ti̱i̱t rɔ mɛn wä bi ŋän a wä dho̱rikiɛn dee ma go̱th thi̱n ɔ. Ɛn mi diɛn ɛn ɛ jal ŋän kɛ luaak Kuɔth. Kɔn mi cuc do̱rä a cuc ɛ kɛɛl kɛ do̱rä. Mi gɔaa do̱rä bä gɔaa kɛɛl kɛ do̱rä. Jɛn tiɛk ɛn ta̱a̱ thi̱n puɔ̱n ɛn mam mual diaal. Ciɛm ben yi̱k ɣɔc mi cä ben kä Europe. No, ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Cɛ rɛ ɣöö yio̱kiɛn bɛ cän a go̱r contribution ɛ la thuɔl ɛ cän yio̱kiɛn go̱r gua̱a̱ yio̱n kä. Contribution ɛn jɔt tëëkɛ nyani mi lɛl wa lip duelɛ. Contribution ɛ a thol kɔn män a di cän yio̱kiɛn go̱r. Ɛn a thul ɛ yio̱n nyit ɛ cɔwkiɛn kä Mɛrkɛ. Kɛn nyit tëë lät kɛn ɛ ji̱ la yio̱kiɛn go̱r. Mɛ tɛmɛ mi ruac Sudan, mi ruac Sudan ɛ tɛn ma mual diaal ni diaal ɛ cɔwkiɛn kä Jubɛ kuäär tekä Mɛrkɛ mɛ ti kä Australia ti kä Europe cän yio̱k go̱r, cän yio̱k go̱r. Ci kɛn wä rɛy yio̱n ɛ gaat Nuɛrɛ. Nak ɛ ram mi lät kɛ company dɛ. Jɛn ciek ɛ nak ɛ yio̱k. Gaat Nuɛrɛ thilɛ kɛ riɛk juath, gaat manikiɛn thi̱n ku kɛn kɛ support, wanikiɛn thi̱n ku kɛn support, manikiɛn thi̱n thal kɛn kɔ̱diɛn. Dhɔr ɛ mi dan dhɔr mi ciek ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth yɛn diaal. Ba ben jiökni yiëë kɔn ni diaal a gaat mac jiök mi kɛ yɛn gaat Nuɛri ɛ thuɔ̱k ɛ liŋ yɛn ɛn mamadun mual diaal. Raan ci bä raan. Gaat ti kɔn kä wä guic kɛ Kuoth cak kɛ lat ɛmɛ tämɛ ci kɔn ɛ ka̱m Kuoth. Ɛ Kuoth Nhial biɛ Kuoth la la jɛn gɔɔydɛ kɛnɛ jiäätdɛ a wänä kä Kuoth canɛ pua̱r mɔ canɛ guic cɛ lɛ kɔn tɛ̈th lɔaac. Duŋni ɣöö jiath lɔaacdan jiath kɛ lɔcdan a luc ɛ gua̱n tɛ̈r. Jiath in jiath kɛ lɔcdan a luc kɛ gua̱n tɛ̈r. Ca wä ram mi Christian i̱ cɛ i̱ ka̱n mi moc puɔ̱c ɛ gua̱n jiäkni. Cä lɛ jɛ ji̱ ram mi Christian ka̱n ci gua̱n jiäkni dee mi moc puɔ̱c cä dee mi tuɔɔk. A Kuoth Nhial Kuoth yɛn diaal muɔɔr wun wa mi jua̱t kɛ jɛ kä gaat kä nhɔakä nendun kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä bä jɛny kɛ tëk rɛydun cä rɛm bia jɛny kɛ tëk nhiamdä. Kɛ yɛn dɔ̱rä kɛ thuɔ̱k duundɛ ɣän bä la̱r i̱ cu ciöt mi cual i̱ Nuäär cu jaak päl i̱ wi̱i̱c. Mi tëë mi ci Nuäär jek cuŋni kɛɛl kɛ dɔ̱rä. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth kɛ ciöt Yecu Kuäär mi.